Часхы пасталыбысханда суғларда пус хайылып, ин сыхты. Килкім пустар урунызып килчеткен суға харығ полчалар. Ахчатханнары чол таппин пасха чирзер пар сыхча. Арачыланар тоғыстарны тузында итпезе, хозылчатхан суғ арығ чазыларҷа чайыл парыбызарға паза суғ хуринда орныхчатхан аалларзар кірібізерге айабас. Аннаңар республиканың ӱлгӱлері суғлар синін хатығ хайығда тутчалар. Асхыс аймааның Устағ-Паста пу тоғысты аал чӧптерінең хада пірге апарча. Піди чӧр кӧргенде, пістің заторлар полған, пусты же, пус ах, Бельтайский аалда полған, 1 километр затор полған. Анаң ӱре Ағбан суғҷа кӧдірілгенде Усть-Таштып аал пістің пар. Тігі чыл анда дамбаны чонған. Пу чыл кӧрзебіс, ниме, дамба тӱбінзер хатабох пус турыбыстыр. Анда уже пус турыбысхан 2 километр. И пӱӱнгі кӱнге анда ол пус турыбысханның соонаң суғ ахча уже ол дамбазар алды. Асхыстағы ГО паза ЧС пӧлии Ағбан, Таштып, Тӧӧ суғларның алызығларын кӱннең таныға алча. Оларға суғлар хыринда орныхчатхан ааллардағы кӧрігҷілер иртен ир сығдыратчалар. Паза суғны оңдай хылиин видео пастыра ысчалар. Аймахтың суға удаа кірчеткен аалларның пірсі Тастып Илтіре полча. Ирткен чылда мындағ хазыр Ағбан дамбаны чуп сайбап сыххан. Аалның улуғ паза кічіг чуртағҷыларын хонҷых аалларзар кӧзірерге киліскен. Че тузында пеер техника киріп, сай урып, аалны арачылап алғаннар. Пӱӱл андағ ниме полбазын тіп, орындағы ӱлгӱлер азынада кирек тоғыстарны ит саларға пӧгінчелер. Пус килібіскен, а мында чоон улуғ затор турыбысты, суғдың, суғ андар ирт полбин, основной русло прай парыбысты дамба хыринзар алдыра, и ол дамбаны пазох прай чоон сыхты. Но пӱӱнгі кӱнге инженерный защита уже техникалар прай сығыбысхан, обследовать уже прай полыбысты, но піске анда надо полар карьер взрывать поларға. Аның ӱчӱн ам парибыс идерге акт, чтобы ввести режим повышенной готовности пістің районда. И на основании вот этого режима повышенной готовности, чтоб андағы тоғыстар прай иділ парған карьерде, чтоб могли тоғынарға пастабысханнар. Тастып Илтіре аалның хыринда ахчатхан Ағбан суғ пӱӱл чонға ӱрек ағылбас тіп ізеніс пар. Дамбаны тыыдар тоғыстарға аар техника хаҷанох тимде турча. Чарадығ алылза, бульдозер самосваллар пір-ікіле пеер чиде тӱзерлер. Надежда Боргоякова, Алексей Бурнаков, хабарларға.